وعلى آله وصحبه أجمعين. InsyaAllah para jemaah dirahmati Allah, kita akan meneruskan pengajian daripada kitab Risalah Al-Jami'ah karangan Al-Imam Ahmad bin Zaid Al-Habishi. Dan kita telah sampai kepada bahagian yang mana penulis mengatakan wa annahu ta'ala ba'atha sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu ila jami'il khalqi lihidayatihim wa litakmili ma'ashihim wa ma'adihim wa ayyadahu bil mu'jizati adh-dhahirati al-bahirah wa a'zamuha wa adwamuha al-Qur'anul 'azim. Pada minggu yang lepas kita telah sampai di dalam bahagian ini yang mana penulis membicarakan tentang para nabi dan rasul dan bagaimana Allah Subhanahu wa taala menghantarkan mereka kepada manusia agar manusia mengenal akan Allah Subhanahu wa taala dan mendapatkan hidayah, dan juga agar manusia mengetahui bagaimana mereka nak beramal dalam mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka para nabi dan rasul mengajarkan kepada manusia akan agama, mengajarkan akan manusia bagaimana dia melaksanakan ketaatan kepada Allah, mengajarkan kepada manusia apa yang halal dan apa yang haram, mengajarkan kepada manusia bagaimana nak meninggalkan apa yang diharamkan, dan bagaimana nak menghidupkan zikrullah, bagaimana nak mendapatkan kejayaan di dunia, kejayaan di akhirat, bagaimana dapat melaksanakan maksud hidup mereka. Maka Allah Subhanahu wa taala menghantar para nabi dan rasul atas maksud yang besar, supaya manusia kenal kepada Allah. Dan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada nabi dan rasul mukjizat. Ini akhir sekali minggu lepas kita sedang membicarakan tentang mukjizat. Para nabi dan rasul apabila mereka mendakwa bahawasanya mereka dihantar oleh Allah Subhanahu wa taala, kebiasaannya ada mereka akan ditanya oleh kaum akan tanda bahawasanya mereka benar-benar bersuara Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah memberikan kepada mereka sesuatu yang dikenali sebagai mukjizat, dan mukjizat adalah sesuatu yang bercanggah dengan apa yang biasa yang dilihat ini oleh manusia. Minggu lepas saya memberikan misal mukjizat Nabi Musa AS. Bagaimana tongkat boleh menjadi ular. Kebiasaannya tongkat tidak boleh jadi ular. Satu orang kalau ada tongkat, kita tidak pernah lihat dari tongkat tiba-tiba yang ditukar jadi ular. Ini kita mengatakan mustahil ini, sebab kita tidak pernah melihatnya. Tetapi Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada Nabi Musa AS sebuah tongkat yang bertukar menjadi ular. Ini betul-betul ular, bukan silap mata. Ahli sihir menyangkakan ini silap mata. Apabila mereka mengatakan kepada Nabi Musa AS, "Ya Musa, siapa nak campak dulu? Kau campak dulu ke kami campak dulu?" Mereka menyangkakan Nabi Musa AS ini juga macam mereka juga, silap mata. Dia campak tongkat, tapi seolah-olah macam bergerak pula tongkat ini. Dia memakai silap mata. Tetapi apabila Nabi Musa AS mengatakan kepada mereka, "Kamu campak tongkat dahulu." Apabila mereka mencampak tongkat mereka, lepas itu baru Nabi Musa AS mencampak tongkat, apa jadi? Maka tongkat Nabi Musa AS menjadi ular, betul-betul jadi ular, bukan main-main, bukan cobaan. Jadi apabila dia menjadi yang ini ular, maka dia menelan semua yang ini tongkat, yang ini ahli sihir. Ahli sihir terus beriman kepada Allah. Mereka mengatakan ini bukan sihir ini, sebab sihir yang kita tahu. Ini bukan silap mata, sebab silap mata kita tahu. Tapi ini adalah sesuatu yang luar biasa, menunjukkan bahawasanya ini adalah Rasulullah. Dia benar dalam apa yang dia mendakwa. Ahli sihir masuk Islam, tapi Fir'aun ini dia tak tahu tentang sihir. Jadi Fir'aun ini mengatakan, kamu ini semua dah sepakat ini dengan dia nampaknya sebelum ini. Semua dah memang ini nak beriman dan nak menjatuhkan aku. Maka dia membunuh ini semua ahli sihir.
Jadi ini adalah misal kita mengatakan mukjizat tongkat menjadi ular. Nabi Isa AS boleh menghidupkan orang yang sudah mati. Masya Allah. Yang kebiasaan yang orang yang sudah mati, kita tak pernah lihat satu orang dah meninggal dunia misalnya dah ditanam dalam kubur bertahun-tahun. Tiba-tiba yang ini dibangun daripada kubur. Kalau kita nampak pun ini kita akan lari mungkin. Kita tidak pernah lihat perkara ini. Tetapi Bani Israel mengatakan kepada Nabi Isa AS, "Ya Isa, kalau engkau betul-betul Nabi, hidupkan yang orang yang telah mati." Nabi Isa AS mengatakan, "Aku boleh berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan Allah boleh menghidupkan orang yang sudah mati." Maka dia pergi kepada perkuburan yang diajar mereka, "Mari sini." Pergi kepada perkuburan ini. Orang ini dah meninggal dunia berpuluhan tahun. Kebiasaannya berpuluhan tahun ini badan pun sudah dimakan bumi. Maka Nabi Isa AS mengatakan, "Qum biiznillah." Orang ini dalam kubur bangun. Itu sebab Allah SWT mengatakan dalam Al-Quran, "Wa tuhyil mauta biiznillah." Wa tuhyil mauta biizni. Dan kau menghidupkan orang yang sudah mati dengan izinku. Dari kebiasaannya manusia tidak pernah lihat ini orang yang sudah mati kembali kepada kehidupan. Ini adalah mukjizat yang Allah memberikan kepada Nabi Isa AS. Begitu juga dengan Nabi Saleh AS. Kaum Samud mengatakan kepadanya, "Ya Saleh, engkau ni banyak sangat berbual. Tunjukkan kami sesuatu. Jangan hanya mengatakan yang ni Allah itu satu. Jangan hanya yang ni berdakwah kepada kami apa yang kau nak berdakwah. Tapi tunjukkan sesuatu, buktikan. Keluarkanlah daripada batu ini unta. Keluar daripada batu. Keluarkan dia daripada batu unta." Yang ni kebiasaan ini unta tidak pernah keluar daripada batu. Maka Nabi Saleh AS mengatakan, "Wahai kaum, aku boleh melakukannya. Aku boleh berdoa kepada Allah, ini Allah boleh melakukannya. Tidak mustahil bagi Allah SWT. Tetapi kalau sekiranya ia berlaku, kamu nak kena beriman. Kalau kamu tidak beriman, Allah akan mengazab kamu atas kekufuran kamu." Mereka mengatakan, "Baiklah, kami nak lihat." Maka unta keluar daripada batu. Maka Allah mengatakan, "Naqatallahi wa suqiyaha fakadzabuhu fa'aqaruha fadamdama 'alaihim rabbuhum bidzambihim fasawwaha wa la yakhafu 'uqbaha." Apabila yang mereka sudah lihat ini unta yang keluar, mereka kufur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi Saleh mengatakan, "Naqatallah, jaga unta Allah. Dan jaga yang ni agar dia dapat minum." Akhirnya mereka sembelih yang ni unta tadi. Allah mengatakan, "Fadamdama 'alaihim rabbuhum bidzambihim fasawwaha." Allah menghancurkan mereka dan menghabiskan mereka semua yang ni mati. Allah mengatakan fasawwaha, yakni kamu tidak lihat satu pun baki. Seperti kaum Nabi Lut AS. Nabi Lut AS ini masalah homoseksual. Nabi Lut AS menasihatkan kepada kaumnya, "Wahai kaum, kamu melakukan maksiat. Inilah perkara yang salah. Lelaki mendatangi lelaki, wanita mendatangi wanita. Ya kaum, kalau kamu tidak berhenti, Allah akan musnahkan kamu." Tapi mereka tidak mau dengar. Mereka mengatakan, "Ya Lut, lebih baik kau keluar daripada kampung kami sebelum kami bunuh kamu." Maka akhirnya Allah Subhanahu Wa Taala menghancurkan kaum Nabi Lut. Apa Allah mengatakan, "Faja'alna 'aliyaha safilaha." Allah terbalikkan bumi kaum Nabi Lut. Sampai hari ini kita lihat Dead Sea. Allah Subhanahu Wa Taala menunjukkan kita azabnya, sehingga bumi yang paling rendah di dunia sekarang tempat Nabi Lut ini, Dead Sea. Dead Sea yang ada sekarang adalah bahagian bumi yang paling rendah. Kalau tak percaya apa saya cakap, boleh buat research. Kalau kita menanyakan di manakah di dunia ini yang paling rendah, below sea level, paling rendah, di situ. Sebab ia dihempas oleh malaikat. Tempat itu dihempas. Jadi akibat daripada hempasan ini apa jadi? Bumi ini termasuk. Dan sampai hari ini water level bumi yang paling kita mengatakan below, yakni water level yang paling rendah sekali adalah di sana. Ini semua adalah tanda amaran Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi zaman sekarang ini amalan ini kembali. Jadi kita hidup di zaman-zaman yang penuh dengan bahaya. Semua ini fahaman semua ada sekarang. Itu sebab ini kita umat Islam nak kena berjaga-jaga, mempelajari agama kita dengan baik supaya kita tidak terpengaruh. Tetapi mungkin kita tidak takut atas diri kita. Kita insya-Allah yang ini kita boleh jaga diri kita. Tetapi bagaimana dengan anak-anak kita? Bagaimana dengan anak kepada anak kita? Dan bagaimana kepada anak kepada anak kepada anak kita? Generasi yang akan datang. Kita berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala
memberikan keselamatan. Tetapi ini semua akibat manusia tidak mau dengar perintah Allah, tidak mau mengikuti ajaran yakni para anbiya. Sebab anbiya mendapat wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka selepas itu datangnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi kita. Di sini penulis mengatakan Allah memberikan mukjizat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam banyak sekali. Banyak sekali. Kalau kita lihat dalam sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam, daripada mukjizatnya air keluar daripada jarinya. Jadi apa yang berlaku adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan para sahabatnya ribuan dalam peperangan. Jadi apabila mereka di dalam ini, di atas ini padang pasir tidak ada air. Air habis. Dan kebiasaan di padang pasir ini air tak banyak. Maka mereka tidak ada air sama sekali. Apabila melakukan salat mereka tayamum. Tetapi masalahnya nak minum air. Boleh meninggal kalau tidak, manusia kalau tidak ada air, masalah yang besar. Kita hari ini kita tidak lihat nikmat ini air, sebab air banyak yang kita ada hari ini. Kita buka pipe ini ada air. Jadi kita tak bimbang. Kita tahu ini, kita lihat ada pipe dia maksudnya ada air. Tapi kita tidak boleh bayangkan, subhanallah, ini kalau tidak ada air. Sebab manusia yakni memerlukan yakni air ini tiap-tiap hari. Tiap-tiap hari memerlukan air. Maka Nabi SAW yang dipanggil dengan seorang sahabat bawa yakni satu seperti kirbah. Yang di tempat ini dulu zaman dahulu mereka isi air. Dan Nabi SAW meletakkan tangan dia di dalam. Dan para sahabat melihat air keluar daripada di jemari Nabi SAW. Maka para ulama kita mengatakan air yang paling suci di sisi Allah adalah air yang keluar daripada tangan Nabi Muhammad SAW. Dan bukan itu saja, air yang keluar daripada jari Nabi SAW, beribu orang yang diminum daripadanya. Jadi cuba kita bayangkan yang ini ibarat yang ini seperti apa? Seperti pipe ini yang kuat ini keluar. Air ini keluar daripada jemari Nabi SAW. Hari ini kalau kita pergi Masjid Nabawi, bila kita nak ziarah makam Nabi SAW, kita lihat di Raudah di atas ada syair tentang perkara ini. Yani syair ini memuji Nabi SAW dan bagaimana air yang keluar daripada jarinya seperti kal anhari, dia mengatakan seperti sungai yang memberikan minuman yang ini kepada satu yang ini tentera. Ini adalah daripada mukjizat Nabi SAW. Kebiasaannya air tidak keluar daripada jari, tapi ini berlaku pada Nabi SAW. Juga daripada mukjizat Nabi SAW bulan terbelah. Ini juga saya membicarakan minggu lepas, saya tak silap. Tetapi mukjizat Nabi SAW yang paling besar, di sini penulis mengatakan wa'adhamuha wa adwawmaha Al-Quranul Azim. Mukjizat Nabi SAW yang paling agung adalah Al-Quranul Karim. Allah yang menurunkan Al-Quran kepada Nabi SAW, ini adalah mukjizat yang paling besar. Allah Subhanahu Wa Taala dia mencabar manusia mendatangkan seperti Al-Quran. Sampai hari ini tak ada manusia dapat mendatangkannya. Dah 1400 tahun. Lebih daripada 1400 tahun Allah mengatakan fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijarah. Sebelum itu Allah mengatakan wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala 'abdina fa'tu bi suratin min mithlihi fad'u syuhada'akum min dunillahi in kuntum shadiqin. Kalau kamu ada syak ini tentang Al-Quran, apa Allah mengatakan, datangkanlah seperti Al-Quran. Panggillah yang ini pembantu-pembantu kamu daripada manusia dan jin. Dan panggillah pembantu kamu yang ini daripada malaikat, kalau malaikat dia boleh datang. Maka Allah mengatakan fa in lam taf'alu wa lan taf'alu. Tidak ada orang pernah melakukannya dan kamu tidak akan melakukannya. Fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijarah. Maka takutlah kepada api neraka yang bahan bakarnya daripada batu dan manusia. Ini adalah cabaran daripada Allah. Selepas itu Allah mengatakan datangkanlah 3 ayat. Salah ayat 3 ayat ini seperti Al-Quran. Itu pun manusia tidak mampu mendatangkannya. Jadi manusia tidak mampu mendatangkan surah seperti Al-Quran, tidak mampu mendatangkan walaupun 3 ayat seperti Al-Quran. Dan zaman dahulu kaum Arab fasih. Kaum Arab ini mereka berbangga dengan bahasa Arab, sebab mereka ahli syair. Apabila mereka lihat Al-Quran,
mereka mengatakan ini kami tak boleh mendatangkannya. Ini bukan daripada manusia ini. Ini adalah daripada Allah Subhanahu wa taala. Ramai daripada mereka masuk Islam. Sebab mereka lihat ini kebesaran ini Al-Quran. Dan juga dalam Al-Quran Allah yang menerangkan tentang perkara-perkara yang luar biasa. Al-Quran ini menerangkan bahawasanya alam ini dia menjadi besar, expand. Alam ini Allah Subhanahu wa taala mengatakan was-samaa'a banainaha bi'aidin wa inna lamusi'un. Yani Allah Subhanahu wa taala dia sentiasa mengembangkan alam ini, mengembangkan. 1400 tahun yang lalu orang ini susah nak faham apa ini maksud, bagaimana ini alam ini mengembang ini. Kita lihat langit ini, boleh tak kita lihat langit ini sedang ini berkembang. Manusia susah. Tapi zaman sekarang dengan teknologi yang mereka ada, mereka mengatakan alam ini seperti balon. Saintis hari ini apa mereka mengatakan? Apabila mereka lihat ini kepada alam ini, dia seperti ibarat ini satu belon. Belon ini bila kita tiup, dia berkembang. Maka mereka mengatakan alam ini sedang berkembang. Bagaimana mereka tahu? Mereka lihat bintang. Bintang 10 tahun yang lalu di sini. Selepas itu dia menjadi jauh dan makin jauh. Maka mereka mengatakan ini menunjukkan bahawasanya alam ini sedang berkembang. Ini siapa mengatakan? Einstein mengatakan tak salah saya 80 tahun yang lalu. Ada seorang muslim datang kepada dia mengatakan, tidakkah kau tahu dalam Al-Quran ini Allah mengatakan was-samaa'a banainaha bi'aidin wa inna lamusi'un. Ini mereka kata peranjat bagaimana 1400 tahun yang lalu Al-Quran mengatakan alam ini berkembang, baru 80 tahun dapat Nobel Prize. Dia mengatakan alam ini berkembang. Dan ada banyak lagi. Al-Quran ini menyifatkan Big Bang. Hari ini saintis mengatakan alam ini diciptakan. Tapi bagaimana alam ini datang kepada wujud? Mereka membicarakan tentang Big Bang. Yang ini dia matter dicampur, selepas itu ini dipecahkan. Keluar yang ini bulan dan bintang. Allah Subhanahu wa taala mengatakan dalam Al-Quranul Karim, wa kana ratqan fafataqnahuma. Yani Allah mengatakan alam ini bagaimana Allah menciptakan. Allah Subhanahu wa taala membukakan yakni daripada sesuatu yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka itulah asal bagaimana Allah menciptakan alam ini. Ini disebut di dalam ini Al-Quranul Karim. Begitu juga Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang bagaimana manusia diciptakan dalam perut ibu dengan terperinci. Bagaimana daripada air mani jadi nutfah, selepas itu jadi alaqah, selepas itu jadi mudghah. Bagaimana ia disaluti yakni dengan isi. Sebelum itu yakni dia darah, lepas itu daging, lepas daging yakni keluar tulang, lepas itu tulang yakni disaluti yakni dengan isi, dan selepas itu ditiupkan roh. Selepas yakni 120 hari seperti mana hadis Nabi SAW menifatkan ini. Ini hari ini mereka lihat perkara yang sama. Ini adalah mukjizat. Bagaimana Nabi SAW mengetahui perkara ini? Tentu sekali ia adalah wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi insya-Allah kita berhenti di sini sebabkan masa. Kita akan meneruskan pada minggu yang akan datang. Kita berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita kefahaman dan taufik dan hidayah, dan memberikan kepada kita kebaikan di dunia, kebaikan di akhirat. Wa ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.